¿Necesitas potencia y precisión para tus proyectos de perforación? Conoce el Fuxtec taladro de tierra a gasolina. Con un motor de 3 caballos y 52 centímetros cúbicos, este aullador ofrece un alto par de fuerza y viene con 3 brocas de 100, 150 y 200 milímetros, perfecto para postes, cimientos y plantación de árboles. Además, cuenta con un Easy Starter para un arranque sencillo y una ventanilla de control de aceite para mayor seguridad. ¿Listo para conocer todas sus ventajas? Dale clic al link para ver la reseña completa. No te lo pierdas.